اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу мени дин къардашларым ва къызардашларым, бугюнгю дарсыбыз 31-нчи гьадис, Риязу Салигьин китапдан, сабурлукъну бёлюгюнден еттинчи гьадис. Аллагь буюрса, иншааллагь, бу гьадисни англап, бу гьадис булан амал этип, Аллагьны разилигин алмагъа магъа да ва сизге де Аллагьу Таала тавфикъ берсин. Сонг да, къардашлар, бу гьадис байлавлу балагьлар гелген заманда нечик сабурлукъ этме тарыкъ. Биз барыбыз да билебиз, балагьлар нече тюрлю бола. Биревню уью яллай, биревню аявлу баласы оьле, биревню ата-анасы гечине, яда биревню машини уруна, яда чархына бир аврув геле. Къайсы да булар барысы да гёрюнюшде изначально бир балагь йимик. Но шо болагъан затлар барысы да балагь болмай, балагьгъа саналмай, эгер сен шо балагьланы Аллагьу Таала рази болагъан кюйде къаршыласанг. Сенден зависит эте, шо балагь дюрмю, тюгюлмю. Балагь бола ахырда сагъа шо саялы азап боламыса. Амма ахыры сагъа шону ахыратынга яхшы болагъан зат, чыдасанг, сабурлукъ этсенг, уллу зувап болагъан зат, о гёрюнюшде балагь болса да, ахыратынга уллу, уллу ниъматлар болуп табула. Сонг да, къардашлар, балагьлагъа сабурлукъ этмек, чыдамакъ деген заманда, ондан мурат тюгюл сагъа бир зат болгъан заманда гёзьяшынгны акъмай, къатып турмакъ, багъана йимик, робот йимик. Яда буса машининг авария болгъан заманда, эй, аз затлар бу, тарыкъсыз зат деп, ону пешемей, сан этмей, огъар уллулукъ этсенг, о дагъы да уллу балагь. Балагьгъа балагь деп, да, къыйын болду, болду. Но шону арив сёзлер булан, яда шу етишмей эди магъа, магъа болмагъан зат да къалмады деп, яда магъа болмай, олагъа болгъан буса, менден эсе оланы яшлары кёп, яда менден эсе о бек бузукъ юрюй. Аллагьу Тааладан гелген къадаргъа сен рази тюгюллюгюнгню англатасан. О гюнагьланы лап да уллуларына санала, къардашлар. Валлагьи, зина этгенден, урлагъандан шулай сёзлени айтгъан адам тез бек тавба этме тарыкъ Аллагьу Таалагъа шулай сёзлерден. Гьали, аявлу къардашларым, узакъ созмай охуюкъ Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисин. وعن أنس رضي الله عنه قال. Анас асгьаба, оьзюгер Аллагьны разилиги болсун, бу айтды бизге: مر النبي صلى الله عليه وسلم بامرأة تبكي عند قبر. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам юрюдю деп айта бир къатынгишини янындан. Ол къатынгиши къабурну янында йылай эди деп айта. Ол къабурда бу къатынгишини аявлу баласы, уланы болгъан. فقال, айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар: اتق الله واصبري. Аллагьдан къоркъ ва сабурлукъ эт деген. Муну маънасы, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар Аллагьдан къоркъ деп айтмакъны, шу сен этеген къайда, сен этеген йылав, гьатдан озуп, акъырып, къычырып, яда Аллагь рази болмайгъан сёзлени айтып, шо Аллагьдан къоркъмайгъанлыгъынг англата сени. Шону къой, Аллагьдан къоркъ ва сабурлукъ эт деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам йылайгъандан гери урмагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю де йылагъан, оьзюню яшлары гечинген заманда. Ва айтма да айтгъан, языгъы чыгъып йылайгъан адамгъа, къыйналагъан адамгъа, гишиге болгъан затгъа Аллагьу Тааланы да языгъы чыгъажакъ олагъа деген. Гёзьяш акъмайгъанланы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам макътамагъан. Но тек болса да, гьар затны дазуву бар. Шо дазувунда токътама тарыкъ. فقالت: إليك عني فإنك لم تصب بمصيبتي. Ол заман о къатынгиши айтгъан, Пайхаммар алайгьиссалам бугъар Аллагьдан къоркъ деп буюргъан заманда, сабурлукъ эт деп буюргъан заманда, сен менден ари тур, ари бол, сагъа болмагъан магъа болгъан зат, магъа болгъан балагь сагъа болмагъан деген. ولم تعرفه, ол къатынгиши о Аллагьны элчиси пайхаммар экенин билмеди деп айта. فقيل لها, о къатынгишиге асгьабалардан бирлери айтгъан: «Сен нечик сёйлеп къойдунг Аллагьны пайхаммары элчисине?» — деп. О чу Аллагьны пайхаммары деген, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьеч Пайхаммар алайгьиссалату вассалам яман затны гёрген заманда, шариатгъа къыйышмайгъан затны гёрген заманда оьтюп гетмеген, башгъалар айтсын деп башгъаланы йибермеген, оьзю бир башлап айтгъан. Ва оьзюгер шолай жавап берген заманда ону булан эришмеген. Шо къатынгиши, жагьил къатынгиши, шогъар оьзюгер гёре болмай, буйрукъну етишдирип, англатып гетип къалгъан. فأتت باب النبي صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابين. Ол къатынгишиге о Пайхаммар деп айтгъан заманда бек къыйналып, йылап, гьатта оьлеген даражагъа чыкъды дей, пашман болуп, Пайхаммаргъа шо яман кюйде жавап берип къойгъанлыгъына. Алгъасап гелди Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьюню эшигини алдына. Онда ол къатынгиши къаравулчуланы тапмады дей. Къаравул этегенлени тапмады. Ай, ол къатынгиши ойлаша болгъан, Пайхаммарны уллу къаравулчулары да бардыр, гирмеге къыйындыр деп. Тек о затны ойлашагъан кюйде болмады. فقالت: لم أعرفك. Ол къатынгиши айтды деп айта: لم أعرفك, мен сени танымадым деп. Ай, таныгъан бусам Пайхаммар экенингни, олай сёйлемес эдинг деген затны айтды. فقال, ол къатынгиши о этген ясына гьатдан озуп, огъар гьёкюнюп гелмеген. Огъар геч деп тилеме гелмеген, ол гелген Пайхаммардан тилемеге оьзю сёйлеп къойгъан затдан. О саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айта: إنما الصبر عند الصدمة الأولى. Сабурлукъ къыйынлыкъ гелген заманда бир башлап шо башында этме тарыкъ сабурлукъну деген. Гьатта о айтагъан затгъа жавап бермеди. Таныдынгмы, танымадынгмы? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, ону юрегинде уллулукъ ёкъ. Оьзюгер бирев къычырып къойса, магъа неге къычырып къойду, магъа неге олай сёйлеп къойду деп, ондан гьайы ёкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам огъар агьамият да бермеди. О тарыкъсыз зат, о аз зат. Сен тавба этме тарыкъсан, ай, шо биринчи башлап сёйлеген Пайхаммар алайгьиссалам темасы, Аллагьдан къоркъ, сабурлукъ эт деп. Она огъар къайтарып Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къайтды. Бу, къардашлар, токъташгъан гьадисдир Бухари ва Муслимде. Сонг да, къардашлар, Аллагьдан гелген затгъа сабурлукъ этген бола шо башында, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъандай йимик. Арадан заман гетип, узакъ заманлар гетген сонг, я мен Аллагьдан гелген затгъа разимен, алгьамдулиллагь, Аллагь магъа шулай язгъандыр, Аллагьгъа шюкюр болсун, къалгъанларын къойгъангъа, олай болгъангъа, булай болгъангъа деп, заман гетген сонг айтагъан затлар, огъар зувап ёкъ. Неге тюгюл эсе сен герти бетингни къыйынлыкъ тюшген моментде гёрсетдинг сен. Адамны чархы шолай къурулгъан, заман гетген сонг басыла, топуракъ басылса басыла деп айтагъандай йимик, заман гетгенде любой зат енгил бола. А значит, о сен Аллагьдан гелген затгъа рази болуп тюгюл айтагъанынг, о вакъти уже заман гетип сагъа енгил болгъан саялы айтасан ону. Къардашлар, биз барыбыз да билебиз, бары зат тегиш вакъти, не къурдашынгны да танымайсан, арив ашап ичип турагъан вакъти, эркинлик бар вакъти, не яшларынгны да танымайсан, биревню де танымайсан, бир сынавгъа, къыйынлыкъгъа тюшмей туруп. Шолай Аллагьу Таала да оьзюню къулларын, герти къулларын таныма сюе. Таныма сююп, оланы даражасын дагъы да оьр этме сююп, олагъа балагьлар сала. Шо балагьлар салгъанда шолар, шо къурдашлар къыйынлыкъ болгъанда нечик табула? Табулмаймы? Шо табулмай буса, шо къурдаш тюгюл экен шо. Тепси къурдаш болгъан экен шо. Долма къурсакъ болгъан экен. Шо хинкал саялы къурдашлар болгъан экен. Иш ерине етишгенде шо къурдаш тюгюл экени билинди. Шолай Аллагьу Таала кёп Къуран аятларда айта: «Мен сизин сынажакъман тюрлю-тюрлю балагьлар булан, сизин иманыгъыз нечик экен гёрмек учун», — дей. Аллагьу Таала ону оьзю биле, нечик экени, гьар кимни иманы нечик болажагъын да. Болса да, шолай низами яшавда, гьатта пайхаммарлардан башлап сынавлагъа тюше туруп гелген. Сонг да, аявлу дин къардашларым ва къызардашларым, сенден ихтиярсыз гелеген йылавгъа, пашманлыкъгъа, огъар Аллагьу Таала азап бермей. Биз алда башында айтгъандай йимик, Аллагь азап бере сени ихтиярынг булан гьатдан озуп, сен айтагъан сёзлерингни де, этеген ишлерингни де сюйген кюйде этемисен, шогъар, муна, сени ихтиярынг булан этеген затгъа Аллагь азапгъа тута. Шогъар ачувлана. Аллагьу Таала сагъа айтмай, пашман болма деп айтмай. Ай, пашман болсанг, гьатдан озуп шарайып затлар этме дей. Сагъа Аллагьу Таала айтмай, биревню сюйме деп. Сен сююп боласан кимни сюйсенг де. Но сагъа айта, сюйсенг шо бирев адамны, Аллагь гьарам этген кюйде шону булан зиналыкъ этип, башгъа саягъа айланып, гьарам зат этме дей. Сюйдюнг буса, ичингде къой, о сюювге бирев де бир зат этип болмай. Аллагьдан гелеген зат. Аллагьдан тиле. Сагъа гьарам затны сюемисен, Аллагь, шону менден тайдыр деп тиле. Но Аллагь сагъа огъар азап бермей. Бир. Сонг да, къардашлар, гьар затгъа Балагь гелген заманда, не балагьгъа да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёрсетген ёлу бар. Оьлюсю болгъан адам сакъал къойсун деп айтмагъан оьлю болгъан заманда. Оьлю болгъан къатынгиши, уланы болсун, эри болсун, къара опуракълар, капутлар гийсин деп айтмагъан. Валлагьи, шону бир имам да, бир алим де, не жумада, не бир ерде насигьат этип айтмагъан, къара затлар гийигиз къатынгишилер оьлгенде деп. О не затны англата къара гиймеклигинг? Сен Аллагьдан гелген затгъа, муна мен къаралыгъым шогъар, шо мен рази тюгюллюгюмню гёрсетемен дей. Ислам дин, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам уьйретген затлары бар. Эри оьлген къатынгиши 4 айда, 10 гюнде узру болмаса, къыргъа чыгъып айланмасын. Бир, узру болмаса, ягъни безенип де айланмасын. Ай, оьзюню башгъалар, оьзюню гелешме гелеген кюйде, шо гёрюнюшге айланмасын деп айта. Уьйде турсун. Она шо бизин динибизде. Амма 4 ай къара капут гий, яда 2 йыл къара капут гий. Валлагьи, шо не затны англата? Аллагь, мени сен шулай этип къойдунг, мен рази тюгюлмен деген затны англата. Шону мен эсиме гелмей. Валлагьи, кёп арив иманлы къатынгишилер де бар. Шолар шо гьарам экенин таза кюйде, юрегинде иманы бар адам англагъан сонг, шо къара затны шо гиймес деп эсиме геле. Шону йимик янгыз, къардашлар, капутда тюгюл иш, сакъалда тюгюл янгыз. Уьйлерин алышдырагъанлар бола, шо пашманлыкъны гёрюнюшюн этмеге, шкафлагъа простыньлар салып, халилени гётюн гери айландырып. Валлагьи, уллу гюнагь барысы да шо. Кимге сюйсегиз сорагъыз. Ким айтгъан сагъа? Ким буюргъан шуну деп айтсанг, я адат гелген шолай дей. Адамлар не айта, шо адатны юрютмесем деп? Я Аллагьынг сени гери ура. Сен Аллагьны сюемисен, Аллагьны разилиги сагъа алдын буса, сен чи намаз къыласан, къулгьулар охуйсан, эринге не яхшылыкъ болсун деп бисмиллагьны 100 000 керен охусанг да пайда ёкъ, шондан зувап ёкъ, берекет ёкъ. Муна сен булай бу якъда бар затны яллатып турамысан, Аллагь ачувланагъан затланы этип. Сакъалны къоймай эдинг оьлюнг болгъунчагъа, Пайхаммарны сюннети деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сюннети деп къоймай эдинг. Гьали оьлген заманда бирев, шо оьлюге къоясан сакъал. Аллагьны буйрукъларына да, Пайхаммарны буйрукъларына да къаршы чыгъып. Шону йимик, къардашлар, адатлар кёп. Мен бирлерин эсгеремен. Но любой адат, къайсы болсун, сен шону булан уьюнге къара байракъ ил, не зат сюемисен эт, шону булан шо оьлюге пашманлыгъынг гёрсетемен деп этген бары да ишлер, шолагъа Аллагьны алдында сен бек азапгъа тутуласан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадиси бар. Гьалал тюгюл Аллагьгъа да, Пайхаммаргъа да инанаман деген къатынгишиге 3 гюнден артыкъ шо эрге шо гёрюнюшюн тутмагъа деп айта. Эрге тюгюл, эркъардаш болсун, къызардаш болсун, ата болсун, яш болсун. Амма эри оьлген буса, шогъар 4 айда, 10 гюнде биз эсгерген зат, муна шо зат ярайгъан. Дагъы зат ярамай. Шондан гьатдан озуп дагъы лишний зат этип айланмагъа ярамай. Бу гьадис янгыз къатынгишилеге тюгюл, эргишилеге де, Аллагьгъа да, Пайхаммаргъа да инанмакълыгъы бар адам деп айтгъан. Шончагъа да ёкъ адам йимик неге этип боласан шо затланы? Аллагьны разилигин ерге уруп, халкъны разилигин кёкге гётерип, халкъ сёйлейген затны алгъа салып. Бир керен асгьабалардан бир къатынгишини уланы оьлген заманда о чакъыргъан деп айта. Алып гелигиз гьали мени арив ийислерим, арив ийислер этеген затны деп, оьзюгер шо арив ийислерин сепген дей. Сонг айтма да айтгъан дей: мени гьажатым ёкъ шо арив ийислер сепмеге. Но тек мен сюйдюм шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан кюйде шу болгъан оьлюню оьтгермеге деп айтды. Пайхаммарны буйругъун, Пайхаммарны разилигин, Аллагьны разилигин. О эсигизге гелеми, о къатынгишини, о яшына сюювю ёкъ деп? Валлагьи, любой адам сюе оьзюню яшын, любой адам да къыйнала. Тек биз Аллагьны къулларыбыз, Аллагьгъа барыбыз да къайтабыз. Биз разибиз Аллагьны буйрукъларына деп шолай юрек тутма тарыкъбыз. Я аявлу къызардашларым ва къардашларым, сиз сакъал къоюп гелмеген бусагъыз яшавугъузда Пайхаммар алайгьиссалам суннатын юрютюп, я аявлу къызардашларым, сиз къара капутлар гийип туруп яшавугъузда уьйренмеген бусагъыз, шо гюнлер къара капутну гиймегиз, Аллагьу Тааланы ачувландырагъан затланы этип. Нечакъы ясда олтуруп къулгьулар охуй турсагъыз да, муна шулай тарыкъсыз ёкъ ерден башыгъызгъа гюнагь алмагъыз. Оьлген къабурдагъы адамыгъызда парахат юхлама къоюгъуз, парахат ятма къоюгъуз. Огъар да сиз саялы ону башына да къайгъылар гелмесин, огъар да балагьлар гелмесин. Сонг да биз билейик, къардашлар, Аллагьу Таала бизин суратыбызгъа къарамай, гийинген кююбюзге, Аллагь бизин зугьан айландырагъаныбызгъа да къарамай. Бир башлап юрегинг таза буса, ондан сонг къарай бары да затынга. Ондан сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан кёп гьадислер бар. إن العين تدمع والقلب تحزن. Юрек, гёзьяшыбыз агъа, юрегибиз пашман бола, Аллагьу Таала рази болагъан затны тюгюл эсе айтмас. Сен мени аркъа таявум эдинг, гьали не этейик? Муна шу сёзлер, Аллагь сакъласын. Аллагь сакъласын. Бизин аркъа таявубуз Аллагь. Аллагь, иншааллагь, онгаражакъ бары затны гележекде. Аллагьу Таала, иншааллагь, сабурлукъ этгенлени Аллагьу Таала арты булан, сююнчлер булан, юрегине эркинлик салып, парахатлыкъ салып, сабурлукъ салып, оланы сююндюрежек. Амма Аллагьны ёлуна къаршы юрюп, Аллагь сюймейген затны айтгъан, сарнайгъан адамлар, шо оьмюрю гетежек шо къыйнала, къайгъыра туруп, ёкъ ерден салына, ёкъ аврувлар да ёгъа туруп, муна гьана, шолай болажакъ ахыры. Аллагь бизин яратгъан, Аллагь бизге не зат яхшы, не зат бизге яман экенин бизин Есибиз Аллагь биле. Ону ёлунда юрюсек, бизге дюньябызда да ва ахыратыбызда да яхшы болажакъ. Аллагь насип этсин бу гьадисни англап, амал этип, шуну булан буюрмагъа къызардаш, эркъардашларыбызны гёрген заманда магъа да ва сизге де Аллагьны разилигин алма насип болсун. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Сонг да бир-эки зат унутулду, къардашлар, эсгерилмеген. Шу гьадисден англашылды, къатынгишилер къабурлагъа арив гийинип, абуру булан, эдеби булан зияратгъа бармагъа ярайгъанлыгъы. Пайхаммар къабургъа неге гелгенсен деп ону гери урмады. Бир. Экинчилей, бу гьадисден дагъы да бизге англашыла, къабурланы чечеклер булан арив безендирип, розалар салып, муна шо затлар да гери урулгъан. Къабурлар пашманлыкъны ери, безенивню ери тюгюл. Сонг да къабурлагъа бирев синташлагъа къара байлакълар байлай. Шо да гери урулгъан дагъы да бек. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.